Merhaba sevgili takipçilerimiz. Kış aylarının yaklaşma başladığı günümüzde soğuklar bastırdıkça bağışıklık sistemimizin zayıflamasına bağlı olarak grip, nezle ve soğuk algınlığı gibi rahatsızlıklara adeta vücudumuz davetiye çıkartıyor. İşte bu gibi rahatsızlıklar için hazırlamış olduğumuz kış aylarını rahat, huzurlu ve sağlıklı şekilde geçirmenizi sağlamak amacıyla hazırlamış olduğumuz Sağlık Kalkanı çayından bahsetmek istiyorum. Sağlık Kalkanı çayı içeriğindeki farklı özellikleri ve faydaları olan bitki ve baharatlarla hazırlanmış tam bir şifa deposudur. İçeriğindeki bitki ve baharatların tamamı öğütülmüş olarak hazırlanmıştır. Peki hazırlamış olduğumuz Sağlık Kalkanı çayın içinde hangi bitki ve baharatlar var? Ginseng, polen, propolis, zencefil, zerdeçal, siyah üzüm çekirdeği unu, keçi boynuzu unu, hatmi, ikinezya, kuşburnu, nane, limon kabuğu gibi hepsi birbirinden inanılmaz faydalı bitki ve baharatlardan oluşan çok özel bir karışım çaydır. Peki hazırlamış olduğumuz çayın ne gibi faydalarını göreceksiniz? Her şeyden önce sizi hastalıklara karşı korumak ve kollamak amacıyla vücut direncinizi artırmak, bağışıklık sisteminizi güçlendirmeyi hedefleyen bir çaydır. Bununla beraber mevsimsel hastalıklar dediğimiz grip, nezle, soğuk algınlığı gibi rahatsızlıklara karşı sizi destekleyecek ve koruyacaktır. Bununla beraber inanılmaz bir balgam söktürücü özelliği vardır. Kronik öksürüğe karşı öksürüğünüzü geçirmede, göğüs tıkanıklıklarında rahatlatıcı özellikleri vardır. Boğaz ağrılarınızı gidermede inanılmaz katkıları olacak bir çaydır. Ayrıca vücut direncinizi artırmada, kendinizi zinde hissetmenizde müthiş faydalı olacak çok özel bir çaydır. Bununla beraber kış aylarında bastıran astım, bronşit gibi nefese bağlı rahatsızlıklarda tedavinize yardımcı ve destekleyici olarak çok katkısı olacaktır. Peki hazırlamış olduğumuz Sağlık Kalkanı çayını nasıl tüketeceksiniz? Öncelikle günde 2 kez Sağlık Kalkanı çayını tüketebilirsiniz. Bizim önerimiz yemeklerden 1 saat sonra tüketmenizdir. Kaynatmış olduğunuz 1 su bardağı klorsuz su yani içme suyunun içine ürünümüzden 1 çay kaşığı ilave ediyorsunuz. Kaynatmış olduğunuz 1 su bardağı klorsuz su yani içme suyunun içine ürünümüzden 1 çay kaşığı 5 dakika demlendikten sonra ılık bir şekilde süzmenize gerek kalmadan yudumlayarak içebilirsiniz. Bununla beraber hazırlamış olduğumuz Sağlık Kalkanı çayı öğütülmüş formatta yani toz şeklinde olduğundan soğuk pres pekmez veya balla birlikte tüketebilirsiniz. Ölçeğimiz şu şekilde olacak. Bir kişi için 1 çorba kaşığı pekmez veya balın içine 1 çay kaşığı çayımızdan ilave edip hafif bir macun kıvamına getirdikten sonra aç karnına tüketebilirsiniz. Sağlıklı, zinde ve huzurlu bir şekilde kış mevsimini geçirmeniz dileğiyle